Welcome back to our English class. I am so glad you're here. Remember, be brave. Learning another language is hard, but let's do it anyway. This is a brave space. All efforts will be respected. Acuérdense, sean valientes. Yo sé que aprender un lenguaje diferente o un idioma diferente es difícil, pero hay que hacerlo de todos modos. Este es un lugar valiente donde todos sus esfuerzos van a ser respetados. Vamos a empezar con el sonido, sound of the week, el sonido de la semana. Sound of the week. The sound of the week is eh. Why don't you take a second and say that? Eh. You can hear in elephant. You can hear in earth. Sometimes you're going to hear these sounds in the middle of words, like wet. The floor is wet. This is a spider web. Web. So elephant. Earth. Wet. Wet. Web. Now you try. The number of the week, el número de la semana, number of the week is 25. 25. 25 puede ser usado como por ciento. 25% como un cuarto. Un cuarto también se puede ser representado como 25 centavos, 25 cents, que también es un quarter. A quarter. This is a quarter. Quarters are silver and they are coins. Coins es monedas. Coins. Así se escribe 25. 25. Primero el número grande y luego el número chiquito. Vamos a ver esa fórmula. 25. Remember, big number first. So 20 es el número grande, big number. 5 es el número chiquito. Entonces pónganse a ver. 21, 22, 23. Y así síganle hasta que lleguen al 29. 29. De aquí van a ver que los números van a tener T al último. Entonces 20 es 20. 30. 40. 50. 60. 70. 80. 90. Espero que ustedes también practiquen. Y el color de la semana es purple. Color of the week is purple. Use your eyes to look at the screen. And what do you see, Kevin? I see a purple sweater. También pueden decir, the sweater is purple. The sweater is purple. I have a purple sweater. Yo tengo un suéter morado. The flowers are purple. Puse are porque hay más de una. Entonces es plural. The flowers are purple. I also see grapes. También veo uvas. Grapes. Y aquí también vamos a usar are porque hay más de una. So, grapes are purple. The grapes are purple. Usen sus ojos, use your eyes, para ver si pueden ver otras cosas que son moradas, purple, por su casa. Unas frases útiles que vamos a usar va a ser
I am running late. Se me hace tarde. Voy encarrerado. I am running late. Y si ya se les hizo tarde y tienen que ir rápido, también pueden decir I am in a bit of a rush. I'm in a bit of a rush. Y aquí les puse cómo lo pueden pronunciar. Pick up the pace. Eso también quiere decir que vayan más rápido, más rápido. Rapidito, rapidito. También a veces les van a preguntar cómo se sienten o qué tipo de día han tenido. Y van a escuchar, how are you? How are you? Si alguien les pregunta eso, pueden responder, I am well. También pueden responder diciendo, I am fine. Pero si quieren alongar la conversación, también les pueden decir, I am feeling, me siento. I am feeling upset. I am feeling sad. I am feeling okay. I am feeling content. And I am feeling happy. So take a second, tomen un segundo to think about how you're feeling. Maybe even ask somebody in the room, hey, how are you? Pregúntele a alguien aquí que esté en su casa, how are you? Si alguna vez están en el trabajo y se tienen que presentar, pueden decir, my name is Stefania. I am from Mexico. Where are you from? Or how are you today? How are you today? Vamos a repasar el abecedario. Let's review the alphabet. Acuérdense que este es el nombre de la letra y esta es la pronunciación. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Why don't you pause the video? Pueden pausar el video para practicar solitos. ¿Alguna vez pueden usar las palabras o pueden usar las letras que acabamos de repasar para deletrear su nombre? Let's spell our names. Let's spell our names. My name is Stefania, and this is how I spell my name. Así se deletrea mi nombre. This is how I spell my name. S-T-E-P-H-E-N-I-A. A veces me gusta como que dividir mi nombre en 3 para que se me haga más fácil. Entonces vamos a tratarlo así. S-T-E-P-H-E-N-I-A. Now it's your turn. Es su turno. Les toca a ustedes. So, pongan pausa al video y traten. También pueden regresar a la hoja anterior para que tengan el visual. Y como siempre, there are many ways to practice. Hay muchas formas en las que pueden practicar. Una de ellas es listening. You can practice by listening, que quiere decir que pueden practicar escuchando algo. Entonces, escuchando este video también pueden practicar. Pueden practicar while you write, writing. So, también pueden practicar escribiendo.
Pero la manera en la que se les va a pegar más el inglés va a ser speaking. You have to practice every day. Speaking every day. Speaking. Ok, les prometí un video rápido, así es que see you next week y que tengan un buen día. Have a great morning, have a good afternoon, or a great evening. See you next time.